Lower Khermohora gam·atrongjeming ikoba name gam·atna neng·a. Bimingko nikchengode iara badianchinjok neming anga chanchibeachim. Na·simang ia ABDK-o 314-gipa mondoli ong·aha. Ne 314-gipa ong·jok. Uni gimin iako gisik ra·china. Ian na·simangnade gisik ra·na krabegipa sal ong·chongmota. Da·o an·ching programni git number 2-ko ring·na, ring·mano an·chingni skigipa Reverend D N Sangmana Isolni namgipa kattarangko aganprakna gita somoiko jakkalanggen. Asongbo. Isolko mitela aro na·simang sakantina dingtangmancha A·chik Baptist Dal·gipa Krimani nikronggiminsan ong·genchim ong·mangba salamko on·a, sakantinan salam. Isolni kattarangona re·bagen, an·chingna, an·chingni skigipa Reverend je Sastroni bakrangko poraiatachim, uano an·ching pangchakgen, aro iano dingtangmancha mondoliko rikani gimin an·ching chanchianggen. Badita sak mancheno mondoli songgipani gital mondolini manderang dongase, Lower Khermohorani, jak songatna man·genma? Mo haida 10 percent angsa ong·aia. De, mitela. Gimikan song·aratao busy ong·gen ine uienga. Mo gimikan song·aratao busy ong·aia. Jeba ong·china. Anga chanchia deaconrangde donggenkon bang·batan nino. Deaconrangde donggenkon. Pamong aro deaconrang dongode uan nama. Da·alo na·simangnasa mongsongbate ong·de ong·gen, indiba Isolni katta ong·ani gimin an·ching sakantinan ong·aigen. Ia Isolni kattarangko chanchina. Hai anga Isolo bi·na. Chubatao donggipa chingni Gitel Isol, chinga ia namgipa nang·ni patigimin salna nang·ko mitela. Aro dingtangmancha ia somaio, O Apa, nang·ni Depante Gitel Jisu Kristoni bimingo ia giljako mondoli ine parakna, songna, chingna cholko on·anina, aro ia patianina chinga nang·ko mitela. Apa, ia somaio chinga nang·na rasongko on·a, aro nang·ni bimingsa chuatako man·china, de·doako man·china, da·alo chinga iano nang·ko olakkiengon, nang·ni Gisik Rongtalgipa, chinga sakanti baksa ong·e, sakantini ka·tongrango donge, chingko dilchina, aro nang·ni Gisikni janggini kattarangko ia somaio chingna aganchina. Anga an·tangkoba nang·na chu·gimik pakwate, sakantiko nang·na on·e, nang·ni patianiko man·na, Gitel Jisuni bimingo bi·aha. Amen. Da·o iano Sastro agana, pod 41, 42-o, wadadaodaigenni, unon uni kattako ra·giparang baptize ka·ako man·aha, aro ua salo uamang baksa sak 3000-mang manderangko chapataha. Aro uamang watatarangni skianio aro rengsio, Pitar pe·anio aro bi·anirango watgalgija dongachim ine agana. Ian skanggipa mondoli, ba bakgitchakgipa mondoli ong·a. Bakgitchakgipa mondoli aro gitalgipa mondoli ong·a. Jensalo an·ching a·gilsakni gita bakgitchak ine agana, gital ine agana, an·chingde gitalgiparangkode pangnan mikchepa. Aro bakgitchakde, bakgitchakgipade pangnan mamungkoba dakna changja, indiba alduakosan cha·na changaia, ne? Ma·gipa pagipani on·anikosan, alduakosan, dal·batgiparango pangchakesan janggi tangaia. Indiba Gisikni bidingo re·anio, mondoliko rikanio, ia bakgitchak ong·aniara bang·a namgni gnang. Ia bakgitchak ong·aniara, uamangni namgipa gunara skanggipa, uamangde do·akosan cha·aia, ne? Do·akosan cha·aia. Uamangde sakgipinosa chu·gimik pangchakaia. Da·alo skanggipa Jerusalemo mondoliba, uamang maiko agana, uamang watatarangni skianio aro rengsio pitape·anio bi·anirang watgalgija dongachim ine agana. Bebe ra·gipa sakantian uamang damsan ong·a. Da·o mondoli ingipako an·ching pangnan aganronga. Aro da·sioba gisik ra·atenga. Mondolide pangnan manderangsa. Mondolide manderangsa. Mondolide bebe ra·giparangsa. Uni mondolikode bebe ra·giparangsa rika, manderangsa rika. Gitel Jisu ua uni kattarango, uni ministry-o namen mancha mesoka, maikoba dakna man·genchim ong·ode, maikoba dakna plan ka·genchim ong·ode, ua pangnan manderangkosa rim·a. Da·alo ia mondolio gamchatgiparang, an·chingni gilja nok building ong·ja, an·chingni office ong·ja, an·chingni on·anirang ong·ja, an·chingni plan ka·anirang ong·ja, indiba manderang ong·a. Ne, manderang ong·a. Uni gimin mondoliode manderangni ku·mongrimani, manderangni ka·sagrikani, manderangni ku·cholsan ong·ani dongnade nangchongmotgen. Uni gimin ia somoio beben Lower Khermohorani manderang dongja. Indiba na·simangni skanggipa mondoli ong·e re·chakatanio na·simang pilakan sakantian ku·mongna nanggen. Na·simang an·tangtangko jokatna nanggen. Na·simang Isolko olakkina, damsan tom·rimna, an·tangtangko on·tangna gita nanggen. Pilakamon ku·cholsan ong·na gita nanggen. Ia program-ko gisik ra·na gita memento-ko tariaha. Uni gimin ia somoio chinga indakena dingtangmancha gisik ra·na gita on·atna gita nangrikenga. Uni gimin jemangan on·atna gita ready ka·engachim, re·bapachina. Da·o anga an·chingni ABDP-ni General Secretary-ko chadengatna gita nangrikenga. Aro indake krimani pilak dilgiparang, office staff-rang, elders member-rang, indake na·simang sakantikoba anga chadengatna gita nangrikenga, na·simang sakantian gisik ra·na aro mittelpilaniko chinga ia somoio on·atenga. Sakantinan on·atenga, uni gimin sakantian chadengpachina. Assistant pamong, Associate pamong, aro Women Ministry in charge, Christian Education in charge, Krima saogipa pilak mondolirangni dilgiparang. Unbaksana Reverend, an·ching baksa Reverend Hotel bang·en dongja, Reverend Benedict T. Momin, unoba gisik ra·na gita on·atenga. Chadengpachina. Bon·kamao dingtangmancha gisik ra·na kragipa aro uandake ia songo Kema ka·pachina, da·sio uiatna gita gualaha. Ia somoiko anga ra·enga. Dingtangmancha na·simang sakantina chinga cha·sikanirangko tarisoaha. Unigimin olakkiani matchotenba sakantian ra·e re·angpachina. Dingtangmancha cha·chakna gita tarigipa biapo weather-rangchi chu·sokatna man·jaengaha. Unigimin skul nokko tarienga, jean parking sambao, unigimin sengemangba sakantian ra·e re·angpachina. Anga sakantikon mol·molata. Iarangkosan anga aganata. Jekon an·chingni pamong uiataha, ua cha·aninaba an·ching Isolko mittelni bi·chong. Hai gisik changgina. Ka·saanio pangnan dingtanggijagipa chingni Apa, chingni Isol, ia nambegipa salna, somaina, aro chu·sokna man·gimin program-na, gitel dingtangmancha nang·ko mitelbea. Ia bipekko mondoli ong·atna tarianio, na·a Kongkera mondoliko, Kromasako aro ABDK-ko gitel nangra·aha. Pilak namatna nanganirango namatna gita agan mesoke on·na gita na·a skie tariaha, aro ia bipekni pilak manderangko gitel na·an jakkalaha. Da·alo uamang nang·na dangdike on·na gita ABDK-ni dakbewalo mondoli ong·aha. Ia pilakan nang·ni kamsa ong·a ine gitel chinga nikata, aro iana nang·ko chinga mitelchongmota, nang·ko chinga chuata. Ia salni program-ni chu·sokaninaba gitel chinga nang·ko dingtangmancha mitela. Pilak kamrangko a·bachengaoni jedake chinga ka·aha, ia pilakon gitel na·a chingko dilaha. Gitel nang·ni nokkolchi chinga nang·ni kattarangkoba gapataniko man·aha. Nang·ni donanggimin mondoliara maiachim aro uko maikai nang·o bebe ra·giparang da·alo tangna gita nanggenchim, mondoliara maidake ong·na gita nangachim, uarangko gitel chinga nang·ni kattarangchi da·alo mesokaniko man·chongmotaha. Iana nang·ko dingtangmancha mitela, nang·ni nokkolkoba mitela, uni kosako na·a ong·angchina, aro bilake ABDK-ni ning·o dongenggipa pilak mondolirangko ua nang·ni kattao re·dilangkuna gitel na·a dakchakchina. Ia gitalgipa mondolini kosakoba na·a ong·china. Program gimikko chingko tom·tome dilahanina, nang·ko dingtangmancha mitelbea. Gitel chinga program matchotman·e, dingtangmancha ia biapko wate, biap tangtangchi, nok tangtangchi re·pilaniko daken, gitel na·asan tom·tomao chinga sakantiko dilangchina, a·sel on·gnirangoniko gitel na·asan naljokatchina. Ia somaini bako, ia mondolini tarigimin cha·ani ringanirangnaba nang·ko dingtangmancha mitela, maina ia pilakan nang·ni patigiminrang ong·chongmota, iarangko uamang chingna sachingon, tariengon, uamangkoba mitelbea, iarangko ra·engon, pilak mangrakatniko ra·enggipa sakantina na·a on·china, aro ia mondolina na·a bang·bea patianiko da·oba aro mikkangchiba on·angskachina. Indake nang·ko pilakni gimin mitele, ia program-ko matchotatna, tanggipa Gitel Jisuni bimungo bi·aha. Amen.